Masana bwino okupatsirani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba tiye tione mitu yake. Bungwe la ACB lachenjeza ogwira ntchito mboma za mchitidwe owulula uthenga omwe anthu amapereka mwachinsinsi ku nthambiyi. Ntchito pamaganizo pa ntchito yowunikanso malamulo a anthu othawa kwawo iyambiranso mwezi uno. Boma layika padera 600 miliyoni kwacha yomangira nyumba za anthu akhungu la Chalubino m'dziko lino. Munkhani zina akayidi ochuluka athawa mu ndende m'dziko la Niger yomwenso imasunga anthu omwe ali mgulu la zigawenga za Chisilamu. Tikhale limodzi tili ndi izi komanso zina zambiri. Bungwe lolimbana ndi katangale la ACB lachenjeza ogwira ntchito mu nthambi za boma zomwe zikukhudzidwa pa ntchito yolimbana ndi mchitidwewu kuti ndi mlandu kuwulula uthenga omwe anthu amapereka oneneza ochita katangale. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli Hilary Chilomba wanena izi dzulo ku Nkhoma m'boma la Lilongwe pamwambo okumbukira tsiku lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale mu Africa. Franklin Mtambalika ali ndi ripoti. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale la ACB Hilary Chilomba wati zonse zoonetsetsa kuti anthu oneneza mchitidwe wa katangale ku bungweli ndi otetezedwa zili mchimake. Achilomba komabe ati nthambi zina za boma zomwe zimalimbana ndi mchitidwewu sizikukwaniritsa kuteteza anthuwa. Iwo ati akukhulupirira kuti ndondomeko zokhazikitsa malamulo omwe nthambi yopanga malamulo ya Law Commission ikupanga zithandiza kuthesa mchitidwe wogwira ntchito mboma ena kuwulula oneneza mchitidwe wakatangale zomwe pamapeto pake zidzalimbikitse anthu ochuluka kuwulula mchitidwe kubungweli. Alipo ena ansathu kuti akuchita kuti thandizaso kuti nkhani ndizi tikhale nawo pansi titese. Komanso lamwe tikupangali tikunenanso kuti mchitidwe kuti munthu wina upanga liki kapena kutulusa nkhaniyi lamwe tilikhazikise lothana ndi nkhani ngati zimenezi. Even ifeso ngati ACB malamulo athu ena omwe tikupanga chifukwa malamulo tinapanga sokale tikhaso ndi njira imodzi yokuti wina alesa zapeza kuti mwina akuwulula nkhani usayena kuwulula lamulo ligwire ntchito. Mabungwe a SEDEP ndi HRDC anathandiza zochitika zokumbukira tsikuli. A Gift Trappers ndi omwe anayimira mabungwe awiriwa. Bungwe ili ndithu limagwira ndi magulu osiyanasiyana Malawi komanso kaya machalichi komanso ifeyo amabungwe chifukwa yake ife ndithu tinachiona choyenera kuti tikhale nawo limodzi komanso tipange support pa event imeneyi. Ndinene pano kuti ndife ndithu okondwa kuti ACB ikumapita kumudzi chifukwa bungwe ndithu imayenera kupita kwa anthu kuti liyandikire anthu asamaliope azitha kumakapereka mauthenga osiyanasiyana okhudza ziphuphu zimene zikuchitika malo osiyanasiyana. Tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi katangale mu Africa chaka chino alikumbukira pamutu oti chitetezo kwa oneneza ziphuphu chida chofunika pothana ndi ziphuphu ndi katangale. Padakali pano ACB yamanga anthu asanu ndi atatu ogwira ntchito ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko lino ndi ena awiri amene amadziwika kuti madobadoba powaganiza kuti amachita zakatangale mu ndondomeko yopereka chiphaso choyendera. Ogwiritsa udindo wa bungweli Hilary Chilomba wati amanga anthuwa atandira malipoti kuti ku nthambi kwachuluka mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chitetezo Salim Bagas wapempha kuti pakhale ndondomeko zodalirika zothana ndi katangale ku bungweli. Dickson Chipwati Gondwe walemba ripoti. Bungwe lolimbana ndi katangale komanso ziphuphu la ACB lati linapita ku ofesi za immigration ngati njira imodzi yolimbana ndi mchitidwe wakatangale omwe wakula ku nthambiyi. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungweli Hilary Chilomba wati anthu akhala akulipira ndalama ku nthambiyi kuti alandire thandizo zomwenso zinawachititsa kuti achite kafukufuku wawo wapadera. Anthu analipira ma 10,000, analipira ma 20,000, analipira ma 30,000 nkhani za passport. Komanso amati akalipira passport ija akasaina kuti irowe mkati muno isainidwe pafunika 50,000. Kuchoka hapo kuti apite pamzera hapo pamufunika 30,000. Kuchoka hapo kuti mwina kuti printing pafunika somina ndalama ngati 80,000. Commissioner wa nthambi ya Fletcher Nyirenda wati ngakhala anthu ena amangidwa koma yondo okhutira ndimene ntchito yoperekera ziphaso ikuyendera ku nthambiyi. Wiki ya ikubwerayi tikhala tikuyambaponso kuti tizikhala tikulowera mina kuzuzu ena kuti ziloweraso kumangochi ndi zina zotero ndicho linga yonena kuti mwina tithe kuwafikira bwino ndikuwaseva bwino amalawi pa area imeneyi. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chitetezo Salim Bagas
wati zodandaulitsa ndi pamene nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko ikugwirira ntchito zake. Titakumana nawo akunduna wa Homeland and Security, ife ngati komiti tinadandaulanso kunena kuti immigration amaoneka ngati second class kwa polisi kapena ngati kuti iwo ndi achiwiri kwa polisi pamene anthu akuyenera kukhala ndi maudindo ofanana. Lachitatu sabata ino akuluakulu a nthambi ya immigration analengeza kuti ayambanso kugwira ntchito yawo yosindikiza ziphaso mu mzinda wa Blantyre ngati njira imodzi yothandiza anthu omwe akudikira kulandira ziphasozi. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Ntchito yomva maganizo amagulu okhudzidwa pa ntchito yowunikanso malamulo a anthu othawa kwawo iyambiranso kumapeto kwa mwezi uno itayima kwa miyezi itatu kamba kosowa ndalama za ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Law Commission a Robert Kandulu wati kumva maganizo amagulu okhudzidwa pa ntchito yowunikanso malamulo a anthu othawa kwawo ndiyofunika kwambiri kamba kuti magulu ena akhala kunena kuti malamulo omwe alipo padakali pano amaphwanya ufulu wa anthuwa. Mneneri wa bungwe la Inua Advocacy lomwe limapititsa patsogolo ufulu wa anthu othawa kwawo Brenda Briani waonetsa kukondwa ndi uthengawo ponena kuti kuwunikira malamulo a anthu othawa kwawo kuthandiza kukonza mavuto omwe anthuwa akukumana nawo m'dziko lino. Zuleka Nanguwo walemba ripoti ili. Patatha miyezi itatu ntchito yokumva maganizo a anthu pa ntchito yokhudza kuwunika malamulo ona za anthu othawa kwawo, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Law Commission a Robert Kandulu watiuza kuti magulu ena okhudzidwa awathandiza ndi ndalama ndipo komishoniyi iyamba kukumana kumathero a mwezi uno. Iwo ati pa ntchito yowunikira malamulo ndondomeko yokumva maganizo a anthu ndiyofunikira kwambiri kamba kuti zithandiza kudziwa maganizo awo pa malamulo ona za anthu othawa kwawo omwe ndi a 1989. Pali nkhani ngati za kuvomereza kuti uyuyudi ndi refugee akuyenera ndithu kupatsidwa chitetezo ngati refugee pena pa chizungu amati refugee status determination. Mneneri wa bungwe la Inua Advocacy a Brenda Briani wadandaula ndi kuchulukira kwa mavuto omwe anthu othawa kwawo akumana nawo m'dziko lino ndipo ati kumva maganizo a anthu kuthandiza kubweretsa mavuto apoyera ndipo zithandiza kuwakonza. Ndene ili atiyo panopa imakhomerera maufulu angapo ama refugees monga kuyenda mwaufulu komanso kukhala ndi katundu. Ndondomeko yomva maganizo a anthu pa ntchito yowunikira malamulo ona za anthu othawa kwawo ikuyembekezeka kumaliza mseptemba chaka chammawa, zomwe mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Law Commission wati zikhoza kusintha kutengera ndi kapezekedwe ka uthenga okhudza ndondomekoyi. Kuwunikanso malamulo ona za anthu othawa kwawo kukudza pomwe magulu okhudzidwa akhala kunena kuti malamulo omwe alipo pakadali pano amaphinja ufulu wa anthuwa ndipo mwazina samavomereza anthu othawa kwawo omwe ali ndi zoziyenereza kukhala nzika za dziko lino. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. President Lazarus Chakwera wati ndondomeko zogulira katundu mboma zikuthandiza kuchedwetsa chitukuko m'dziko lino. Achakwera omwe amankhula lero ku Lilongwe pa msonkhano wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum wa chaka chino ati pofunika kusintha malamulo omwe amayendetsa ntchito yogula katundu mboma kuti dziko litukuke. Mtsogoleri wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum Mbusa Dr. Zaki Kawalala wati Malawi akuyenera kudzipereka kwathunthu kuthandiza pa ntchito yomanganso dziko. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Ndimeyoyamba mpaka 7 momwe muli nkhani yakufunika kuchotsa zinthu zomwe zikusokoneza munthu kupita chitsogolo. Iwo anati chimodzi mwa zinthu zomwe zikuchedwetsa chitukuko cha dziko lino ndi ndondomeko zogulira katundu mboma zomwe ati nzofunika kusintha. Achakwera atinso anthu omwe akulephera kugwira ntchito yawo bwino ndofunikanso kuwachotsa ponena kuti ndomwe akuchedwetsa chitukuko cha dziko. Wapa mpando wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum Mbusa Dr. Zaki Kawalala wati Amalawi akuyenera kudzipereka kwathunthu pogwira ntchito kuti dziko lino litukuke. Amalawi adziwale okha, adziwale kuti nditukule zaine ndikonze zaine. Ine ndimakhulupirira kuti tikakonza Malawi zaiweyonso zikonzeka. Ngati Malawi ngati dziko litukuka pa zachuma, iweyo chuma chako sichingakhalenso chomwecho. Koma zimene zikuoneka nzakuti aliyense akumakhala ndi personalized project ndi pange zaine and mtima umene uli through the strata of life. Mamoti tipange zaife Amalawi tine kuti Malawi akamba kukhala kuti trade environment yachili bwino tamba manufacturing. We are no longer sleeping in the
commerce and industry. Tipeza kuti tonse potukula Malawi iwe wakumudzi atukuka umphawi wake utha. msonkhano wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum omwe umakhalapo chaka ndi chaka ndipo umabweretsa pamodzi akuluakulu a mipingo ndi ena ochokera ku magawo ena. Cholinga chake ndi kufuna kuti pakhale atsogoleri odalirika omwe angathandize pa chitukuko cha dziko. Bungwe la ACB lachenjeza ogwira ntchito makamaka mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo masanano muli ndine Happy Mzembe pamene tikupitirira tionenso mitu yake. Bungwe la ACB lachenjeza ogwira ntchito mboma za mchitidwe owulula uthenga omwe anthu amapereka mwachinsinsi ku nthambi. Ntchito yomva maganizo pa ntchito yowunikanso malamulo a anthu othawa kwawo iyambiranso mwezi uno. Boma layika padera 600 miliyoni kwacha yomangira nyumba za anthu akhungu la chialubino mdziko lino. Mwankhani zina akayidi ochuluka athawa mu ndende mdziko la Niger yomwenso imasunga anthu omwe ali mgulu la zigawenga za Chisilamu. Tipitirire ndi nkhanizi. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati boma layika padera 600 miliyoni kwacha yomangira nyumba za anthu akhungu la chialubino mdziko lino. Iwo alankhula izi dzulo ku Karonga pomwe amapereka nyumba zitatu ku mabanja a anthu akhungu la chialubino. Adamu Zondaninge walemba ripoti ili. Poyankhula pamwambo opereka nyumba kwa anthu amene ali ndi khungu la chialubino boma la Kalonga, nduna yoona kuti pali kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza asindika funa kuti akuluakulu ku nduna za malo ayenera kuchita machawi maka pa ntchito yopeza misiri ogwira ntchito yomanga nyumba za anthu amene ali ndi khungu la chialubino ndi cholinga choti nyumba zambiri ziyenera kumangidwa. Asendeza anati nzomvetsa chisoni kuona kuti ntchito zomanga nyumba za anthu amene ali ndi khungu la chialubino ndondomeko zinayamba mwezi wa Novemba chaka chatha mboma la Kalonga, koma misiri anatumizidwa kumalo kuti ayambe kugwira ntchito mwezi wa Machi chaka chino. Azipeza ndithu makontrakita mwachangu monga munaona kuti nyumba iyi ndikuti kontrakita anapatsidwa ntchito mu November 2023 koma kuti akamuonetse malo oti akayambepo kumanga nyumba ndikuti zinatengera mpaka na March kuti akayambe kumanga nyumba. Kusonyeza kuti nthawi kumatalika yomachita process kuti kodi kontrakita tipereke kwa kuti komanso tikayambe ntchito liti. Kumbali yake nduna yoona za malo a Deus Gumba anaulula kuti ndondomeko ya zachuma ya chakachi boma yayika padera ndalama zokwana 600 miliyoni kwacha kuti zigwire ntchito yomanga nyumba ya anthu amene ali ndi khungu la chialubino. Mwina pamene timayamba chinthu ichi kwa zaka 26 kuti alibe chabwera mu zaka 4 izi. Sana pamene timayamba project ineyi yonse angakhale mnyumba mwina banja pamakhala povuta kuti anthu mumvetsetsane. Koma mmene tikhala zaka ziwiri zitatu tagwira msewu tukamba kuti nyumba 67 zimene tamanga mu nthawi imeneyi ndipo pa 67 49 zimene zathakale zoti zimene tupanga ma handover. Komanso mu ndondomeko ya zachuma chaka chino teka mukali nyumba 15 kupita chitsogolo zimene ndalama zake zilipo kale theneri yonse zikhala zikuyambika ndi tumpozi kuyambika kale. President wa bunge la APAM Ayang Muhamba apempha boma kuti liganizire kuwunikanso ndondomeko zoyendesera anthu amene ali ndi khungu la chialubino ndi cholinga choti mukhale nkhani zokhuza mmene angathandizikire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. M'malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninga. Bungwe la Bankers Association of Malawi latsindika kufunika kuti magulu okhudzidwa mu ulimi ayambe kukambirana za njira zothanira ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mu ulimi komanso kulimbikitsa ulimi omwe umabweretsa zokolola zochuluka komanso osamala chilengedwe ngati dziko lino likufuna kutukula nthambi. Mtsogoleri wa bungwe la Philip Madinga wati ndikofunika kuti mabanki asamangopereka ndalama kwa alimi koma kukambirana naso njira zothanirana ndi ngozi za dzidzidzi komanso kuwathandiza ndi upangiri wabwino. Zuleka Nanguwo walemba ripoti. Bungwe la Bankers Association of Malawi lati nthambi ya ulimi ndiyofunika pa chuma cha dziko lino. Mtsogoleri wa bungweli a Philip Madinga wati ngati mabanki ndodzipereka kugwira ntchito ndi alimi kupyolera kungowapatsa ngongole ngati njira imodzi yopititsira patsogolo chuma cha dziko lino komanso adziwapatsa upangiri wa ulimi wa makono. Kuti dziko lino litukule ifike pamene inafika pa chifukwa cha ulimi.
conference yathu yomwe tili nayo chaka chinocho ikuyang'ana mfundo zingapo ndithu. Mfundo yayikulu ndiyoti ikuyenera kuti tigwirane manja sikuti mabanki tokha tingathe kupanga zinthu patokhayi. Abomanso ali ndi udindo wawo oti azitithandiza ifeyo amabanki kuti zitha kupereka ngongole mosavuta. Mkulu wa bungwe la Farmers Union of Malawi a Jacob Nyongo wati mwa zina alimi mdziko lino akumana ndi mavuto ochuluka monga okhudza kubwereka ndalama m'mabanki komanso zomangamanga ndi mtengatenga zomwe msonkhanowu uthandize kukonza. Changana sonkhani yonena kuti kuli ulimi ungapirire kwanji kusita kwa nyengo madera ena kati mwachitsanzo nkhani ya ulimi wothirira umene nthawi zina mvula ikavuta mlimi nthawi zina amatha kupezeka kuti zokolola zake sizinayende bwino and zimene zimapangisa kunena kuti alephere kubweza ngongole. Msonkhanowu uli pansi pa mutoti kugwirana manja ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ulimi. Zuleika Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, Lilongwe Golf Club yati ichititsa mpikisano wa masewerowa okumbukira malemu Saulus Claus Chilima pakati pa miyezi ya August ndi September. Wapampando wa Lilongwe Golf Club Jacob Chikoya wati malemu Chilima amene anafa pa ngozi ya ndege pa 10 June amamudalira masewerowa. Malinga ndi Chikoya, ndalama zimene zidzapezeke pa mpikisanowu zidzagwira ntchito ya chifundo. Mu nkhani zina, akuluakulu mdziko la Niger akhazikitsa malamulo pa nthawi yoyendera anthu mdera la Tilaberi akayidi ochuluka atathawa mu ndendeyo dzulo. Mbuyomu kawiri konse akayidi mu ndendeyo anayeseranso kuthawa mu 2016 ndi mu 2019. Avanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi masanano koma tisanasiyane tentonenso mitu yake.